Comprando y reparando teléfonos dañados parte 1. Compre este iPhone SE de primera generación con bloqueo de pin o bloqueo por cuenta iCloud por poco dinero, lo llevamos directamente al laboratorio, empezamos metiendo el teléfono en modo DFU. Para paso siguiente realizar el backup o respaldo de datos del dispositivo, al realizar prosigo a formatear el teléfono. Luego como último paso activamos el iPhone con el backup previamente realizado. El iPhone queda listo para la venta. ¿Quieres ver más reparaciones? Sígueme para parte 2.